Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan unboxing gerinda tangan merek Bosch dengan seri profesional GWS 060 dengan harga sekitar 300-400 ribuan. Kita lihat dari kardusnya dulu ya. Di sini ada wattnya, dayanya 670 watt dengan diameter cutter 100 mm. Dan di sini dia sudah dilengkapi dengan pelindung cutternya, nah, seperti di gambar. Jadi sisi lain tidak ada keterangan yang lain. Oke. Ini untuk tampilan kardusnya ya. Ini ada beberapa fiturnya. Yang pertama slim grip, pegangannya slim, mudah dipegang. Dan ini untuk motornya yang sudah diperkuat. Kemudian ada pelindung cutter. Dan ini untuk safety spindle lock. Dan untuk housingnya atau covernya itu menggunakan metal. Dan di sini ada double insulasi atau isolatornya double sehingga lebih aman. Oke, ini original Bosch dengan harga terjangkau. Kita semua sudah tahu kalau Bosch itu produk-produknya berkualitas ya. Sekarang kita buka untuk apa aja sih yang ada di dalam kardus ini. Oke, kita buka. Singkirin dulu. Di sini ada pelindung mata potong dengan maksimal diameter itu 100 mili. Di sini ada keterangannya. Kemudian ada kunci untuk membuka pengunci mata potong ya. Oke. Kemudian tentu saja mesin gerindanya. Kita pinggirin dulu. Oke, dan terakhir ada buku petunjuk. Oke. Nah, untuk tipe ini Bosch GWS 060 itu tidak dilengkapi dengan handle ya, cuman tempatnya udah ada kanan kiri, tapi dalam paket penjualan tidak dilengkapi handle ya. Mungkin itu untuk biar harga lebih terjangkau ya. Oke, ini bentuknya nyaman dipegang. Untuk casing depan metal ya. Kemudian untuk casing bagian tengah ini seperti ada sambungan nih. Untuk bagian tengah ini plastik yang lebih tebal, sedangkan untuk bagian belakang plastik juga, hanya saja kelihatan lebih tipis. Oke. Kemudian di sini ini untuk penguncinya, pengunci mata potong. Ini tombol untuk lock spindle ya. Jadi pada saat kita mau ganti, ini ditekan, nah, dia akan mengunci. Baru kita buka untuk pengunci mata potongnya ini. Oke. Kemudian di sini ada tombolnya sliding ya. Tombolnya sliding. Di sini bisa juga untuk di lock. Jadi ketika kita mau gerinda dia akan selalu berputar. Untuk ngerilisnya tinggal ditekan. Oke.
menggeliatkan. Oke. Nah, di sini made in China ya untuk barangnya. Ini untuk spesifikasinya, untuk voltasenya 220 sampai 230 dengan daya 670 watt. Nah, untuk diameter mata potongnya 100 mili dengan RPM 12.000 RPM. Ini M10 untuk diameter handle ya, kalau kita mau pasang handle. Yang di paket penjualnya sekarang tidak disertakan. Kemudian ini untuk safety-nya, selalu pakai kacamata dan baca petunjuk pemakaian. Kita pasang untuk pelindungnya. Nah, ini bisa disetting tergantung posisi kita akan memotong. Seperti ini. Nanti dikencangkan dengan obeng aja di sini ya. Ada skrupnya, ada bautnya. Oke, mungkin sekilas untuk unboxing Gerinda Bosch GWS 060. Terima kasih, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.